Crempogau Cri. Bydd angen powlen gymysgu, llwy bren, chwisg, padell ffrio, lletwad, blawd codi, siwgr man, llaeth, wy mawr, sbeis cymysg, cwrens a menyn. Rhoi blawd codi, siwgr man a sbeis cymysg mewn powlen gymysgu. Cymysgu. Gwneud twll yng nghanol y gymysgedd. Ychwanegu'r wy a'r llaeth i'r bowlen gymysgu. Chwisgio'r gymysgedd nes iddo ddod yn llyfn i greu cytew. Ychwanegu'r cwrens. Cymysgu. Cynhesu padell ffrio i wres cymhedrol. Toddi'r menyn yn y badell ffrio. Rhoi llond lletwad o'r cytew yn y badell ffrio. Ffrio am tua 2 funud bob ochr. Ailadrodd. Crempogau Cri.